Жаман ат жүгүрөдү эле. Эки күн болду мына кууп жүргөнүбүзгө. Кече түндө түскөн магазин тоналды, осындай аяз ата сыяктуу бирөөлөр кеп тонап кетти. Биздин жумуш тоңой дейт кыйын го. Осы жумушка киргел жаман асып кеттим. 110 кило аткам. 109,5 бакапмын. Ал мен саямай жүргөнүбүзгө канча болду? Осындайлар көбөйүп кетти азыр өтүрк аяз аталар. Кийимин кийип алып сакалын сабылат да жүрөт ары бери. Эн болсо жүрсүн. Са, са Акбел. Ұстадың ғой, ұстадың ғой. Аке, байла. Байла қолын. Байла. Азаннан бері артынан қуып жүрмін. Алдынан танымай қалсам бола ма? Оңбаған. Са, оңбаған. Аке, байла қолын. Ұстап қалдым бәле. Нарушник мәрт таусылыпты, жипке көшті екен. Акел. Алдынан бәле қой. Са. Көрсетеміз қазір саған. Қашқан қандай болады екен. Оңбаған. Байла мықтап байла. Шешілмесін. Өсе мен байла қойсын ғой. Оңбаған. Жетіп жетіп. Ей! Несі қойды? Неғып қашып жүрсің? Сіздер неғып қолап жүрсіздер? Неғып құса қаша бересің ба? Қашам қолап бересіздер ма не? Сөйлеме! Тұрса тұр. Оңбаған. Бұл кім бұл өз? Кімді жаңа біз қуып жүрген қой? Жоқ, біз қуып жүрген білем ғой кім? Ой, мынаны кім екенін білмейсіз ба? Айтсайын, сені сұрап тұрмын. Жаңа бізден қашып жүрген ғой. Ей, магазин тоналды деген осы ғой. Магазин тонат дедік. Аяз ата тонап кетті деген қуып жүр қордың. Міне, көрдің ба? Қылмыскер, жаз. Ойбай, мен магазин тонаған жоқпын ғой мен. Қайдан шықтың онда? Қайдан шықтың? Ойбай, енді түннің жарымында жүремін де енді. Ей, түннің жарымында неғып жүрсің? Сағат 6-та істейді ғой, 6-та. 6-тан кейін аяз аталар бәрі қайтады ғой. Жаз, қылмыскер. Енді қандай қылмысын жасап бұл? Не істеді бұл? Қайдан шықты? Қайдан шықтың? Әжетханадан. Жаз, қылмыскер. Әжетханадан шықты. Ойбай. Жаз. Әжетханада немене қалай мен қылмыскер болам? Ей, не істеп жүрсің? Әзір әжетханада не істеп жүрсің? Енді адамбыз ғой бізде, енді кіріс шығыс болады ғой бізде де. Жаз. Әжетханада тонайын деп жүр бірдеңені. Не бар еді? Ол ояқта екі ақ нәрсе бар ғой, несін тонаймын оны? Жаз сол. Ояққа тастап кетпесе ештеңе алып кете алмайсың ғой тын? Жаз, жаз, тонады сол екі нәрсені, тонады деп жаз. Екі нәрсені ма? Мә, иә, тонады деп жаз. Ойбай. Одан кейін не істедің? Одан кейін шығып жүрдім ғой, қарды басып жүрдім ғой. Ө, қарды басты, біреумен амандасқан көрдің ғой мен сенің. Амандастым ғой. Жаз, амандас қылмыскер. Ә? Амандасу арқылы ауру жұқтырды. Жаз. Қолын жумай шығып. Қолын жумай шығып. Оңбаған, қолын жумай. Жаз, холера таратты. Холера. Аппендицит. Аппендицит. Анальгин, цитрамон, жаз бәрін. Амбрабене таратты. Амбрабене, кетанат. Барлық ауруды таратқан. Біреудің тісіне құрт түсірген дейді мына жерде міне. Жаз. Жаз аямай. Сөйлеме! Сөйлеп тұрған жоқпын ғой. Әдет болып қалады екен. Тағы не істедің одан кейін? Сөйлеп. Қар басқан ғой. Қарды, ей. Ей. Аппақ, ұлпа, нәзік қарды. Қардың астында не бар? Шөп. Міне, жаз. Терез қар табиғат анамыз таптады. Табиғат ана шөп. Табиғат ана шөп, табиғат әже. Табиғат нағашы жеңге. Жаз бар. Жаза міне, жаза. Таби. Шөп баса. Шөптің арасында бидай болатын. Жаз. Бидай? Бидай өсіп тұратын. Иә? Бір түп бидай. Бидайдан не шығады білесің ба? Иә. Не шығады бидайдан? Ұн. Ұннан не шығады? Нан. Кетті ғой нан. Дастарқан үстінде тұрған нанды бас. Жаз. Біреудің дастарқан үстімен жүгіріп өт деп жаз. Ойбай. Бір екі пиала айтып төгіп кетті. Бол бол жаз. Шайнекке аяғын тығып алды. Жаз бәрін. Хрусталь нені сындырған? Нені? Хрусталь сындырған деп жазып қоя салайын. Болды. Хрусталь. Хрусталь сындырған болды. Мен жаздым. Хрусталь сындырған. Хрусталь. Қымбат қой, қымбат. Не істедің одан кейін? Одан кейін шығып талға сүйгендім ғой мен. Талға, так, талға. Жаз. Қылмыскер. Ойбай, талға сүйгенгенім қылмыскер ма? Ей, қарасай. Ей, талға сүйгеніп тұрсың ба? Е? Талдың ар шетінде балашаға ойнап жүрсе не істер едің? Балашаған талды құлатты, балашаға астында қалды. Жаз. Дескеуісті. Жаз. Балашаған талмен бас қалды. Қаныш еді. Ойбай. Дескеуісті ба дейді? Жазын. Тағы не істедің? Сөзін гүл бердім ғой әпшеме. Қаншада жасы? 35-те. Қылмыскер, жаз. 35 жастағы кәмелетке толмаған келіншекке гүл берді. Жаз. Ойбай, кәмелет несі 35-те ғой? Гүл беру арқылы келіншектің күйеуінің көзіне шөп, қамыс, ағаш, тақтай базар. Не бар тағы? Орман дей салайыншы. Орман, жаз бәрін. Тағы не істедің? Тағы. Шай іштік сосын отырып. Жаз, шай ішті.
Ой, шайт бәрмішім. Шайт бәрішеді ғой. Не істейміз оны? Қап қызыл қып, шипір қып іште. Наркоман. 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 Қант жеді. А, қант бәрі жейді ғой. Қант жейді. Сіз ғана жемейсіз ғой. Не барады тағы? Не барады дейді? Болды ау. Наркоман ғой. Қылмыс керек екен ғой, кәдімгі қып қызыл қылмыс керек екен ғой. Әлі мойындап тұр. Әжетханадан шығып қарды неменеге бастым десе, нәзік аппақ қарды басып. Қызыл шай ішіп наркоман екенмін ғой мен. Наркоман мойындап тұр. Қылмыс керек екен ғой. Енді білдіңіз керек. Мен білмей жүр екенмін ғой, қылмыс керек екен ғой. Дескі өбейсіз ба? Талға сүйгенген бәрі. Талға сүйгеніп дескі. Босатайық, босатайық. Мойындап тұр. Мойындады ғой, болды ғой, жазылды ғой, мойындады. Мойындап қылмыс керек ғой мен. Мойындадым ба? Мойындадым. Не қадыр? Мойындадым. Қылмыс керек. Мойындай тұр нелерің. Қап қызыл наркоман екенмін. Не ап жүрмін жер бетін басып мен. Бәрін мойындап тұр ғой. Қылмыс керек екен ғой, тап. Таза аяз атасың ба? Таза аяз атасың ба? Ешкімді алдамайды. Аяз ата болам деп ше. Едікші. Қылмыс керек екен ғой мен. Мен не ап жүрмін жер бетін басып. Наркоманмын. Аяға. Аяға деп аяз ата. Ау. Е, магазин тонадың, е? Жоқ, магазин тонаған жоқпын. Жоқ, мойындап тұрсың ғой, жаңағылардың бәрін мен магазинді ауыстырасың ба? Ауыстырасаңшы. Жоқ, магазин тонаған жоқпын, магазинге барған жоқпын ғой, мен үйдегілер шығармайды магазинге мен. Қалай шығармайды? Магазинге бармағансың ба? Магазинге бармаған, бірақ аналардың бәрін істеген қылмыскермін ғой мен. Е, аналардан магазин тонаған жақсы ғой, сен ішінде кісі өлтіргенсің олардың ішінде. Қойшы, солар жақсы маған. Ма магазин ту бармаған мен магазинге барған жоқпын. Сен ақ көңіл, таза аяз ата екенің көрініп тұр. Жаңағы сөздерінен байқадық. Сен былай көрші. Тұрсын, аязды екен. Аяз ата ма? Аязды екен, сыйлығы бар біраз. Бұл емес екен, басқа аяз екен. Түф, адал аяз атаны бірінші рет көріп тұрмын мен. Осындай бәрін мойындап тұрған. Қой, бұны үйіне қайтарайық, жаңа жыл жақындап қалды. Бір халқымызды құттықтап жіберсең жаңа жылмен. Мен нағыз аяз ата құттықтасын, е? Таза аяз. Мен ба? Иә. Құттықтаймын ба? Ең түріңді неғыма енді болды, болды жіберіп тұрық қой. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жүне басе бі? Қылмыскер сияқты емес, дұрыстап айтсай. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын, қазақ елі. Аха. Әр шаңыраққа бақыт, табыс тілейміз. Аман сау жүріңіздер. Аха. Әр кім өз ісіне адал болсын. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жүріңіздер, үйге бар, шай ішейік та. Бәсі соны. Шай ішейік жүріңіздер. Көп көрінсің аяғы үстінде. Жүріңіздер. Үйге бар, шай ішейік. Үйге бар, шай ішейік.